Hello, tuni kan cawn hnga dingmi cu Microsoft PowerPoint Professional Plus 2010 basic in kan thawk hna lai. Kan cover hnga dingmi cu zei dah si tiah cun creating presentation chung a ummi the workspace, starting presentation, slide layout, adding slide, view, zoom slider, page layout, orientation, template and theme, downloading presentation, creating customer layout, opening presentation, converting presentation hi vial hi kan cover hnga dingmi si. Pakhatnak kan cover hnga dingmi cu the workspace a si lai. The workspace cu zei si tiah cun computer PowerPoint na vun on la cangka tein hi hi a rak cawmi pawl hi na the workspace tiah ti a si. I pakhat ah theih ka duh theih ding ah ka duhmi cu zei si tiah cun a chung i PowerPoint chung a ummi vialte thil sining vialte kha theih dih a hauh caah hika zawn a rannak sawhpi hi slide pen tiah an ti. Cun hika add title le subtitle ṭialnak hi placeholder tiah an ti. Cun hika zawn hi slide tab tiah an ti. Cun hika zawn hi note pen tiah an ti. Hi slide pen chung i a rangmi chung slide pen chung a ummi pawl cu zeidah si tiah cun hi chung i hin nangmah i presentation tuah na duhmi vialte chiahnak kha a si. Hi leng na chiah le a leng a leng pawl in na chiah a si ahcun presentation na tuah ti ah khan pakhat hmanh an cuang kho lai lo. Cucaah cun hi a rannak chung lawng ah hin thil na duhmi pawl presentation tuah na duhmi vialte chiahnak hmun a si. Mah cucun placeholder cu zei si tiah cun hika zawn tag pawl hi an si te. Tahchunhnak ah hmanthlak pawl chiahnak, video pawl chiahnak, cun graphic pawl chiahnak, cun a dangdang item thil na chiah awk presentation tuah na duhmi thil vialte chiahnak hmun kan si. Hi chung hin chiahnak a si te. Cun hika zawn tab cu slide tab hi zei dah si tiah cun nangmah i hika zawn i na view mi pawl lawng select na tuahmi pawl lawng hi khatlei hin aa rak view ding pawl an si te. Cun ti highlight te mi lawng hi kan aa view ding ka si. Cun hika zawn note pen cu zei si tiah cun presentation na tuah tik ah khan hika zawn ah hin note naa tuah a si ahcun na tuahmi presentation kha philh lonak ding ca khan note kha i ṭialnak a si. Kha vialte kha workspace nih cun a cover mi khi si selaw a hnu ah a dang kan langhter ṭhan te lai. A pahnihnak i zoh kan duhmi cu starting a presentation hi si. Starting presentation a si tik ahcun pakhatnak na tuah hnga dingmi cu title kha na add lai. Zeidah presentation tuah na duh timi kha title ah na add lai. Okay, ka hin title PowerPoint cawnnak cun hika hin subtitle Laiholh computer cawnnak khati khan add ning kha si. I hika zawn ah hin nangmah note pen ka zawn ah hin nangmah nih na duh ning in note kha naa ṭial lai i tahchunhnak ah PowerPoint cu kan thiam a hau titi PP hi kan thiam a herhmi le cawn a herhmi an si. Okay. Khiti khan note ka va ṭial hnga. Mah cucun na placeholder pawl hi te nangmah i na duhnak hmunhma ah khan ṭhialpiak khawh an si. Hihi a lai ciah tikah na duh ahcun hihi a cunglei deuh te zong ah hin thawnpiak khawh si. Cun hiti khan mah ti khan thawnpiak khawh an si. Nangmah na duhnak hmun paoh ah khan chiahpiak khawh ka si. Cun background zong kha na duh ahcun thlen khawh a si. Cun graphic design zong kha add khawh a si. Cun shape timi pawl zong add khawh a si. Cun text a bok pawl zong hi catialnak pawl zong hi tam deuh in add khawh ka si. I nangmah in na duh ning in khan a hnu ah khan cun hi book hi kan vun cover thluahmah te lai i nangmah na duhmi thil pawl kha hi chung vialte hin na vun add thluahmah te hna lai ti zong kha theihter ka vun duh ta. Cun a pathumnak ah. zoh kan duhmi cu slide layout hi a si lai. Slide layout cu zei bantuk pawl dah an si ti ahcun hihi na slide hi slide layout phunkhat design pakhat te si te slide design pakhat khi a si. Hi slide layout kha khuazei zawn dah kan hmuh khawh lai ti ahcun home ah a um lai i cun hika zawn hin slide timi um. Cun layout timi kan zoh a si ahcun hi layout chung ummi cu title slide si ahcun atu kan vun cawntermi hi a si. Atu kan vun hmanmi hi a si. Cun title and content a si ahcun title a si lai i cun a chung ah khan bok a nganmi pi hika zawn i hmanthlak a cawn ning in hin a cuang lai. Cun section header ti si. Section header cun hika zawn hin zei ka ti lai title le cun subtitle ṭhiamṭhiam kha si ve. Cun hika zawn hin to content si i cun title kha cungah um lai i cun text box pawl kha pahnih a um lai. Hika zawn hin te subtitle kan rak timi pawl kha pahnih in um. Cun hika zawn hin composition si ahcun a cung bik ah hin title si i cun hika zawn ah hin hika zawn tete na ṭial duhmi a title ka ti lai si te. Hika a title hika summary pawl kan tuah dingmi pawl kan si. Hi khi ti khan layout na duhmi tete ka thim khawh si. Cun title only si cun hika title lawng kha si lai. Hika zawn cu kan rak ṭial cang ruang khan a ummi khi si. Cun ka zawn cun blank a si cun blank ka si ko lai i hika zawn cu kan rak ṭial cang ruang khan a rak um ṭhiamṭhiam mi ka si. Cun hika zawn hi content with caption ti si i hika zawn hi na title hi si cun hika zawn hi na content a si. I hika zawn ah hin hmanthlak te hna pawl video te hna pawl kha add khawhnak an si. Cun picture with caption ti si hika hin hmanthlak cun hika hin na title le na subtitle khan um. I hika zawn ah hin ka chim cang bantukin layout tuahnak pawl ka si. Cun new slide na duh a si ahcun hika zawn ah hin new slide na hmeh lai i hika nangmah na duh ning layout kan i thim piak lai. Cun duplicate tuah na duh a si ahcun hi bantuk pungsan in hin duplicate tuah na duh a si ahcun hika zawn hin new slide na click piak lai i hika duplicate selected slide timi na hmeh a si ahcun sining tein hin a cung ta kha a ku piakmi ka si. Copy tuah tinak ka si. Ka vial kha adding slide nih cun a cover mi pawl ka si lai.